chicos, bienvenidos a mi canal Crystal Styles. Hoy voy a mostrar mi colección de slimes, que son 5. Primero de chiquito a más grande. El más chiquito tengo este. Prefiero usar mi técnica patentada de ignorarla todo el verano. Es re lindo, es casi fluffy, pero tiene bolitas también, pero es fluffy también. Dejen acá abajito si le gusta fluffy o squishy. Los slime o los squishy. Este es casi fluffy, pero no. Tenemos que hacer esto. Yo tengo fluffy, pero es muy pegajoso este. Estoy comando todos los slimes porque son 5. Después voy a hacer 10. Y cuando tenga 10 le voy a mostrar y voy a mezclar. ¿Con quién estás? Yo estoy con Mia Naomi. Es ella. Decí como decís. Canal. Hola chicos, Hola. ¿qué quiere decir? Bienvenido. Bueno, estamos con ella. Bueno, ahora vamos con más o menos el mediano. ¿Quieres cuchillo? Vamos 2. Este sí es re lindo y como agua, pero no tanto. Mía quiere mostrar uno, que después de este lo va a mostrar ella. Vamos a mostrar cada una porque si no... Miren, escuchen, miren. Miren. Bueno. Y ahora Mía va a mostrar uno. Mía, mostra este. ¿No este? Ah, este. Sí, vení, acá. Ahora ella va a venir a mostrar uno. Dale, que yo te lo... miren el color, re lindo. Dorado con brillo. Es grande también. Este es el con más o menos el grande. Pero vamos 4. Ahora nos falta uno. Decirles, miren chicos. Miren chicos. Y este se rompe, pero también se estira. Pero a veces se rompe muy fuerte. Y se estira. ¿Qué hace Mía? Bueno. ¿Y ahora qué falta? Ahora falta uno, decirle. Falta. ¿Cuánto? Sí, uno. Vamos a mostrar este, permiso a mí, así lo muestro. Ahí está, gracias. ¿Lo tenés esto a mí? Poner. Salud. Vamos a poner cada así porque este es muy grande. Porque lo hicimos recién. Bueno, recién no. Hace un ratito. No, tapá ese Mía. Tapá, mira. Gracias, Mía. Y este era normal, pero le puse colorante, quedó re lindo. Le puse un poquito de suavizante, pintura. ¿Qué? No, ya está. No. Sí, y ahora cuando saludamos vamos a mandar saludos. Síganos, darle like y suscribirnos a nuestro canal, Miren. Este, vengan, acérquense. Tiene bolitas y es medio crunchy. Es crunchy, pero al mismo tiempo fluffy. Escuchen. Miren. Es muy pegajoso, miren. Se cae.
Se cayó. Ay, se nos cayó el piso, miren. Se nos cayó el piso. Pero no pasa nada, este se limpia muy fácil. ¿Listo? Bueno, mi mamá está grabando y... Pará. ¿Para qué van a saludar ahora? Bueno, vamos a guardar esto ¿Me saluden? y... Bueno, vamos a mandar un saludo ¿A quién? a la tía... ¿A quién? Decile, a la tía Ani. Tía Ani. Un saludo. Un saludo, tía. Y a la Bachu, que es mi prima. Un saludo, Bachu. ¿Y a quién más? Al abuelo. A ¿Cómo mi se llama tu abuelo? Gastón. Mi Ah, abuelo Gastón. Beso, papi. Beso, papi. Y bueno, un beso a mi abuelo, a mis tíos, toda mi familia y a mis hermanos. Un beso. Bueno, chicos, espero que les guste el video, que les guste y suscribirlos, dale like, si no le des like, suscribirte. Chao.